waŋ. Mɛmɛ ɛ ruac mi cum cum kɛ run waŋ. Ruac mi gɔaa kɛ kui̱ Nuɛri. Mɛn pay kɔn ɛ liŋ ɛ tɛmɛ ɛ gua̱ndan ni Pal Rick, Michael Pal Rick. Jɛn ɛ diɛn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ŋäc tuar di̱i̱t kɛ diaal. Yieth kɛn lɔc nath ɛlɔ̱ŋ. Mɛn kunɛ lar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lar ɣöö to mi mäthdu ɛ politician wa ce̱tkɛ mäth lëëri. Wa gua̱a̱thdan mi cia wä däk pinyɔ. Wa ciɛ na ŋäc jɛ ni ɣöö cia ëp cia jɛ kɔn ëp kɛɛl ɛ bi rɔ̱kun jɔɔc. Mi luni ɣöö to kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö denɛ länä Nuääri kä ci kɔn dee support ni nɛy tin kɔn tin tɛ̈r kɛ kuääri. Ɛ jɛn mi lot mi ce̱tkɛ ni mɔ jɛ. Ɛ mɛn go̱r kɔn ɛ ɣöö ram mi lät Nuääri kä jɛ ramdan ɛ ban bi kɔn te jɔɔdɛ. Ram mi ci Nuäär lätdɛ kä ci kɔn bi te jɔɔdɛ. Kä mi tëëkɛ nɛy te da̱a̱k ɛ na ci kɔn bi te jiökni kiɛn. Ɛ jɛn dan ɛn mɛn lat nɛmɛ jɛ. Mɛn ku kɔn la go̱r jɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ run waŋ. Gua̱a̱th ɛ ŋot na ni̱n kɛ jɛn gua̱a̱th dan la ni̱n la cumɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Mɛn dee kɔn kiɛ mɛn dee tiɛm kɔn ɛ ɣöö nɛ. Mi cui̱ ni̱n kiɛ gua̱a̱th dan tok niɛn. La ja̱a̱ŋ ji̱ ɣöö to ji̱n ni̱ni. Yes. Bɛ wɛŋku bɛ kɛ thööt kä bɛ kɛ yuɔn bi ŋa̱c ɣöö niɛn ja̱ binɛ. Mɛn mɔ bi tɛth niɛn ɔ. Kä kɛ run waŋ gua̱a̱th dan ci niɛn cɛ ku cuɔm cɛ ku cuɔm. Mi ca wä ker kɛ ji̱ la go̱n ɔ dee nyieny ji̱n kɛ jɛ ram ker mɔ. Ɛ ŋa kä yɛ mi ci gua̱n kɔn ker kɛ run waŋ lo̱ŋ wä kuany wɛr ŋa̱cɛ jɛ, 'cause ta̱thi̱n. Tha̱a̱ŋ nath la lɔcdiɛn la jiäk ɛlɔ̱ŋ mi ca i̱ ker run waŋ ŋak ŋak jiɛɛr ɛ wër kuany wër ɛ tɔ. Yɛ bi lɔcdɛ bɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɔ, gaŋ ɔ gak gak kä piny gam ŋot ɛ wër ɔ. Guɔm bi jiäk ɛlɔ. Ɛn mɛn lat ji̱ la wi̱i̱ dɔ̱ŋ i̱ ci mi gɔaa duŋ ni ɣöö mi gɔaa. Kɛ ruɔ̱n waŋ ɛ kɛl mi gɔaa kä ɣöö to ɛ jɛn gua̱thdan la raan la ŋuan ti ŋuan la ŋäcɛ kɛ jɛ. Kɛ ɛ jɛn gua̱thdan la buɔ̱m raan bɔ la ja̱ ŋa̱c kɛ jɛ. La mi go̱o̱rɛ lɛt i̱ duɔ̱ɔ̱r jɛ rɔɔdu ni kɛ wäär kɛ thaa wäl. Bi thaa wäl kɛl kɛ thaa rɛw bi kɛ naŋ ɛ ti kuenä bɔ kiɛ ti kɛ mi lätdɛ kä mi ti dee wi̱c bi cu kuany ni wäär kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ kuany kɛ kä to̱ŋ kɛ kɛ wäär ɛ kɛn ɛ diaal ɛ kɛn kɛ ni ker. Kä mi ci kɛ to mi ci wäär ɣɔ̱kun ci kɛ kuany nyɔk ɣɔ̱k nɛn kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱ nyɔk wäärkiɛn kɛ kueny bɔni mi gaatkiɛn kɛ lethini. Ɛ jɛn daan latdan ti nathin. Nyuthini kɛ ɣöö ŋa̱cɛ lat dee mi gɔaa dee lät kɛ ɛ jɛn lat ɛ go̱r kɔn ɔn tɛmɛ ji̱ ram ɛmɔ politician ɛmɔ. Mi go̱o̱ri jɛ ɔ Nuɛɛrɛ bikɛ cuɔ̱ŋ jɔɔdu kiɛ bi Nuɛɛrɛ ji̱ nhɔk. Kɔn go̱o̱ri jɛ bi Nuɛɛrɛ bikɛ mat cu dɛɛk nikɛ. Kɔn gui̱cni riɛk ɛ daan ɛn ti Nuɛɛr tekɛ thi̱n. Duŋni ɣöö mi wi̱i̱ rɔ mat nɛy ti mɔ lo̱k Nuɛɛrɛ diaal kɛ ci jiɛn bia ram kɛl kä Nuɛɛrɛ. Ɛn message thom nɛy mɛ kɛ run waŋ ɣöö dee Nuɛɛrɛ dee kɛ tekɛ mat kamnikiɛn ci Nuɛɛrɛ ci kɛn dee da̱ŋ ni rɔ̱diɛn. Ɛ jɛn min di̱i̱lä ni a lan ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ guäthni diaal. Wäär kɛn ɛ cäŋ cäŋ dɛɛrɛ diaal. Ɛ jɛn da̱a̱n ni a lat mi ci wä kä social media bɔ bi jek bɔ jɛn ɛn da̱a̱n lat Nuɛɛrɛ ni jɛ. Duŋni ɣöö Nuɛɛrɛ tämɛ kä cikɛ tekɛ kac mi di̱i̱t ca ti la thuɔɔk cakɛ lɛ lat. Kä go̱o̱rɛ jɛn ɣöö to nɛy tin kɔn ti lät kɔn kɛ kä kɛ Nuääri dee kɔn kɛ yi̱k la̱r mi la thuɔ̱k mi bɛ cop lɔɔcdiɛn kɛ jɛ. Ɛ yɛ ca gɔl ɛ nɛy ti go̱o̱r ɣöö to bikɛ kuän bi kɛn ɛ jek. Ɛ yɛ gɔl kɛ ɛ nɛy ti go̱o̱r ɣöö bikɛ Nuääri diaal bi kɛn ɛ lätdä kä bikɛ wec Nuääri bi kɛn ɛ lätdä kä. Ɛ jɛn daanɛ go̱r kɔnɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛ run waŋ ɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th daanɛ banɛ pek thi̱n ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ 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 kɛ cɛ kuɛn Kuoth cɛ lɛ jec kɛ jɛn run waŋ ɛmɛ. Ɛn cäŋ ɛ walɛ ɛ cäŋ kä bärɔw mi mɔ cäŋ Kuɔth ɛ la Sabbath day kä Seven Adventist. Ɛ lar ni diaal te ŋu cäŋ lɔ̱ŋ kɛ jɛn run waŋ ɛmɛ ɛ ɣöö bi kuɛn Kuoth bɛ ti kɛɛl kɛ yɛ. Palɛ Kuoth dhun ɛ gɔaa kä ŋa̱cä jɛ ɣöö to mi palɛ Kuoth cu pal ɛ la tɛmɛ. I̱ kɛ ɣöö bi cu pal kä bi cu ba̱ny piny yɔc ci jiɛɛn. Ɛ wa a tekɛ ji̱ kɛɛl. Kä wa cɛy-tan ɛ wa tëë thi̱n ɛ gua̱n diaal. Ɛ wa jɛn cɛ go cɛ wa jɛn cɛ rol ɛ lɛp ci kɛ luny mi ŋa̱a̱r mi go̱r ɔ bɛ duɔ̱ɔ̱r yɔr tho̱o̱dɛ. Wa jɛn ta̱a̱ cɛy-tan ɛ guɔ̱m. Ɛ mi ŋäth kɔn Kuoth ŋa̱th ni jɛ mɛn ben da̱a̱ raar. Kɛ Kuoth mi kɔn a pal kɛ jɛ ɣöö dɛr kɔn pälikä kä dee ni kɔ̱kiɛn dee ni kɛ pälikä. Jɛn da̱a̱n ɛn go̱o̱r kɔn a lo̱ŋ rɛy ruacni Kuɔth. Bi kuɛni Kuoth bɛ ti kɛɛl kɛ yɛ nɛmɛ, ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyiɛk kä Gɔaa ni Mal Studio Live. Mi go̱o̱r jɛ ɣöö tɔ bi ruacni ti du bi ka liŋ ni cäŋ. Go̱o̱r ɛn ɣöö tɔ bi nɛ guɔ̱ɔ̱r kä YouTube da Nuer Online. Mɛn go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee Nuɛr ɛ lat ɣöö dee kɛ tekɛ mat dee kɛ tekɛ mal. Jɛn da̱a̱n ɛn go̱o̱rä cɛn go̱o̱r ɣöö dee Nuɛr dee kɛ nɛn cuc kɛ. Go̱o̱r ɣöö ni ɣöö bi subscribe mi ti kɛ mi dee luäŋ kɛ ɣöö dee subscribe, bi subscribe kä bi information da̱a̱n guic dee nɛ wä nhiam kɛ jɛ. Bi lanɛ tɛth lɔcdɛ ni ciaŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat in kɔn ti nhɔakɛ Nuɛri tin ci tɛr ɣöö to dee kɛ tɛr ŋuan kɛ kui̱ jiecdiɛn duŋni ɣöö tɛr kɛnɛ kɛ kui̱ Nuɛri. Ci kuɛn Kuoth ɛ lar nɛ. A jɛn ram mi lɛt. A jɛn bi mi̱eth jek ɔ wa thilɛ mi̱eth mi ba ben kueŋ thokdan ɛ camɛ. Lat ɛmɔ ɣöö den pur kɛ bɛl ɛ jɛn luɔt kɛ mɔ dee kɔn lɛt ɛ bum ci ɣöö to bi raradiɛn bi mac ci ɣöö to bi raradiɛn bi kuak kan kɛ buɔ̱m ɛ ɣöö ji̱n bi lɛt puɔ̱nydu. Ci lɔcdä tɛth kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ mi dɔ̱diɛn banɛ jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ben bia tekɛ mal.